Siza kokucheba izibhene zakho ezikhulu nezininzi. Asifanelekile thina noba singakuchola. Nimvuthuluka ngaphantsi kwetafile yakho. Wena uyinkosi netarhu ngamaxesha onke. Siphe Nkosi enofefe. Uba sitye inyama yonyana wakho uYesu Krestu, silisele negazi lakhe. Ngohlobo lokuthi imizimba yethu yobona ihlanjululwe ngomzimba wakhe. Ithi nemiphefumlo yethu ihlanjwe ngegazi lakhe elinqabileyo. Sihlale sihleli kuye, naye ahlale kuthi, kude kube ngunaphakade. Amen, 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 amen. Siyazamkela izinto zakho ezingcwele, isonka newayini, ngomise longcwele wonyana wakho uYesu Kristu. Sizamkelela umane ukuzikhumbuza ngobunzima obuvayo, kungoko sabela umzimba wakho intsikelelo negazi lakhe lilithamsanqa. Wathi naye ngobo busuku wanikela ngabentshabeni, wathabatha isonka waza bayibulela, wasiqhekeza, wasabela abadisipile bakhe sithi, thabathani nitye, esingumzimba wam owanikelwa nina, kwenzeni oku ngokundikhumbula. Wathi kananjalo emveni kwesidlo sakuhlwa wathabatha nendebe, waza bayibulele, wabanike sithi, selani kuyo, ngoba ligazi lam lomnqophiso omtsheli elaphalazwa ngenxa yenu abaninzi ukuze kube kuxolo kwezono. Kwenzeni oku xa niselayo nindikhumbuze. Izinto zikaThixo. Nina eniguquka ezonweni zenu benizenza, enithandanayo nabamelwane benu, enizamela ukuhlala ngesimilo esitsha, nilandela umthetho kaThixo ngcwele, nihamba endleleni yakhe engcwele, sondelani ngokholo, niwuthabathe lo mthendeleko ukuze nithuthuzeleke. Celani nowuphiwa, funani seniyawufumana, qoqozani naniyakuvulelwa. And bring those who are sick in this table. I am not the host. Jesus is the host. Broken as you are, come. Unworthy as you are, come. UThixo uyakumema namhlanje, uzodla naye esithebeni sakhe. We are just servants. Noxa wophukile, ndinqwenela xa uphuma kule tafile uThixo abe nepolifila yezulu odibanisa amanxeba akho. Uthi xa uguquka kuphela kwale weekend, bathi abantu xa bejonga iintanda zakho, uthi xa ubaxelela, these are the evidence of grace in my life. Come as you are, njengoko unjalo uphakathi kwalo madabi, come. UThixo, come and experience the love of God. Esingalideserviyo kodwa olusustainayo. UThixo makanisikelele nisezakhe. UThixo manikhangele ngobubele. UThixo anikhongozele ngobutyebi benceba yakhe ngokude bengunaphakade.